Боны ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд! Арфӕйаг ут, эфиры мыггагӕй мӕ бафӕрс. Хистӕр зондамонӕг, кӕстӕр ӕгъдаухӕссӕг фӕзӕгъынц. Хистӕр йӕ кӕстӕрӕн ныфс у ӕви кӕстӕр йӕ хистӕры кад хӕссы? Ирон адӕмӕн сӕ фыдӕлтӕй цы хорздзинӕдтӕ баззад, уыдонӕн сӕ ахсджиагдӕртӕ сты кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын, ӕнувыддзинад, рӕстзӕрдӕ ӕмӕ ӕууӕнкдзинад. Уыцы ӕгъдӕуттӕ хъуамӕ цӕуой фыдӕй-фыртмӕ, ӕрмӕст ныхасӕй нӕ, хъуыддагӕй. Хъуамӕ хистӕр кӕстӕрӕн дӕнцӕг уа, уӕд дзы фидӕны уыдзӕн сӕрыстыр. Уӕдӕ цавӕр дӕнцӕг исы нӕ абоны кӕстӕр та йӕ хистӕрӕй? Нӕ уазджытӕ сты ахуыргӕндтӕ Цыбырты Людвиг ӕмӕ йӕ фырт Цыбырты Алексей. Людвиг, дӕ бон хорз. Дӕ бонтӕ хорз, дӕ бонтӕ. Кӕй бони хорзӕх нӕ уӕд. Алексей, арфӕйаг у. Дӕ бон хорз. Стыр бузныг дын, тынг ӕхсызгонд мын у нӕ фембӕлд. Бузныг, бузныг. Фӕнды нӕ базонын, кӕй фырт дӕ, чи уыд дӕ фыд ӕмӕ дӕ цӕуыл ахуыр кодта? Мыггагӕй дӕн Цыбыртӕй. Мӕ фыды ном хуынди Алекси. Чеселтӕй ралидзгӕтӕ стӕм ахӕм стыр коммунист Хуссар Ирыстоны ӕмӕ цӕргӕ та кодтам Зары хъӕуы. Мӕнӕ уыцы стыр трагедия кӕм ӕрцыди, хӕсты рӕстӕджы уыцы хъӕуы Когутаны. Мӕ хъӕуы дӕр цардыстӕм, мӕ горӕты дӕр. Дыууӕ фыд, мӕ фыд иуылдӕр горӕты куыста фылдӕр. Мӕн ахуыр кодта ирон лӕг уыди, ирон бинонты хсӕн схъомыл иуылдӕр мӕнӕ ахуыр кодта ирондзинадимӕ, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ схъомыл ӕм. Фылдӕр коммӕгӕс сывӕллон уыдтӕн, фылдӕр мӕ мын цы хӕстӕ уыди, хӕдзары уыдон хӕс кодтон. Фылдӕр нӕ мад чи уыди, ахӕм тынг домдта алкӕмӕй дӕр, цӕмӕй иу ран мочи алчидӕр змӕлыдаид, алчидӕр куыстаид, уымӕн ӕмӕ нӕ уавӕртӕ дӕр ӕндӕр нӕ уыдысты. Ме ӕз алхатт дӕр фӕзурын, кӕдмӕ исты рацыди, куыд адӕймаг афтӕ куыд цӕры, уӕд фылдӕр мӕ мады фӕрсы. Цард цыдис, ды хъомыл кодтай, бинонтӕ скодтай, дӕхицӕн рацыд цот. Фылдӕр ды хъомыл кодтай ӕви дӕ цардӕмбал? Сӕ фылдӕр сӕ цардӕмбал хъомыл кодта фылдӕр, уымӕн ӕмӕ хӕдзары хицау чи фылдӕр ӕддаг хъуыддӕгтыл баембӕлаг куысты дӕр кӕнӕн дӕр, фӕлӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕм та фылдӕр кӕсы. Стӕй йӕхӕдӕг дӕр уыди райдиан къласты ахуыргӕнӕг у, куыд специалист, афтӕ. Мӕ оба сывӕллӕтты хъомылдзинад уый ноджы хуыздӕр зыдта ӕмӕ сӕм и фылдӕр хъус дӕвӕрдта хӕдзары. Алкӕцы лӕппуйы дӕр гыццылӕй фӕфӕнды йӕ фыды бафӕзмын, куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕм. Иутӕ уыцы фӕндон семӕ рахӕссынц сӕ ӕрыгон азтӕм, иннӕтӕ та сӕ лӕджы кармӕ куы бахӕццӕ вӕййынц, уӕд сӕ зондахаст фӕивы, ома фӕзӕгъынц, ӕз мӕ фыды хуызӕн нӕ уыдзынӕн, ӕндӕр ды кӕцытӕм хауыс? Алы адӕймагӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн рӕстӕг вӕййы бойдом йӕ фӕнды йӕ фыды хуызӕн уа, стӕй йӕ фыды хуызӕн ма уа, фӕлӕ стӕй рӕстӕг куы расайын байдаа, уӕд ӕй бамбарын байдаа, ӕмӕ йын кӕд исты исчи тӕхудиаг у мӕ сабитон исчи рхӕсса, уӕд сӕйрагдӕр ӕвӕццӕгӕн йӕ фыд. Мӕ сӕрдӕмидӕг мын алы период дӕр уыди. Гыццылӕй мӕ фӕндыди мӕ фыды фӕзмынын, стӕй мӕхи ӕмбарын куы райдыдтон, уӕд мӕхиуыл афтӕ дарддӕр хӕссыдтӕн, нӕ мӕ фӕндыди мӕ зыдтаиккой куыд Людвигы фыртӕй, фӕлӕ мӕ зыдтаиккой куыд мӕхуыдтӕг. Президенттӕй дӕр куыд дӕн, дӕлейӕ уыцы рӕстӕджы дӕр йӕхи афтӕ кодта, хибаргонд кодта. Афтӕ йедӕм касти, афтӕ мӕнӕ зӕгъгӕ, ӕви лӕппуйы схоной, ӕви йӕ сӕр мӕнӕ хаста, зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг дӕр иттӕг фынӕй дӕр. Ма афтӕ йӕхи фӕрсырдыгӕй дардта гундуз хъуыддаджы. Тыхджын ӕхсызгон ын нӕ уыди, афтӕ йӕ куы хуыдтой, мӕ лӕппу йӕ куы хуыдтой, уӕд мӕ кӕстӕр уый. Мӕнӕ фӕстаг азты чи сты, мӕнӕ фӕстаг азты иуылдӕр бынтон куыд цыма фыдмӕ фырт нӕ, фӕлӕ бынтон ӕфсымӕртӕ стӕм мӕ иу едыстӕм, афтӕ стӕм, уымӕн ӕмӕ цы хъуыддӕгтыл кусӕм, уыдон дӕр баиу сты. Стӕй рӕстӕг росӕн байдам, йӕ бамбарын байдаусмӕ. Дӕ разы ис ӕвиттон, дӕхи куыд хъуамӕ дарай, ӕгъдау куыд хъуамӕ кӕнай, адӕмӕн куыд хъуамӕ лӕггад кӕнай, ӕви мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ уже дӕ хъуыддаг дӕхи барс. Дӕхи барс мӕ цы хатгӕ дӕр нӕ фӕкӕнын байдауыс, афтӕ цыдӕр хабӕртты мидӕгӕй райдауыс фӕзмын. Уӕддӕр уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдтӕ, нӕ? Ой, ой, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ дӕумӕ куыд кӕсы, Алексей, хистӕртӕ сӕ кӕстӕртимӕ хъуамӕ тызмӕг уой? Нӕй гӕнӕн мӕ бынтон ӕлхъивой кӕстӕры. Уӕлдайдӕр та фыд. Уӕ, уӕлдӕр фыд нӕй гӕнӕн мӕ бынтон ӕлхъивӕй кӕстӕрӕн мӕ нӕй гӕнӕн мӕ бынтондӕр суӕгъд кӕнай. Ис ахӕм ныхас куыд компромисс. Мӕ ус компромисс алхатт дӕр хъуамӕ агурай, кӕй мӕ фӕнды дӕр ма архай кӕстӕримӕ, сыхагимӕ, ӕмгаримӕ. Уый афтӕ иухуызон жоппӕн нӕй. Уӕ ахастдзинӕдтӕ кӕрӕдзиуыл ӕууӕндыдыстут, кӕрӕдзийӕн уӕ сусӕгдзинӕдтӕ дзырдтат, растдӕр зӕгъгӕйӕ, кӕстӕр хистӕрӕн искуы рахъӕр кодта, уым уым фӕрӕдыдтӕн кӕнӕ фӕцӕйрӕдыдтӕн, кӕнӕ мын афтӕ фӕндыд, фӕлӕ ӕндӕрхуызон рауад, уӕд ды куыд архайдтай? Ерын цалынмӕ кӕстӕр уыдис, уӕдмӕ сывӕллонӕн цы хъуыди, ахӕм уровень уысон вӕзадемӕ ныхас кодтон кӕнӕ ӕндӕрӕй, ахӕм мӕ зӕрдӕ хъуыддӕгтӕн куы загъта, йе сывӕллон куы уа, нӕма уӕд, фӕлӕ Йе мӕнӕ фӕстаг азты куы рбацӕмбӕлыстӕм, иуылдӕр куы кусӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуылдӕр вӕййӕм иумӕ, иухуызон проблемӕтыл скъуыддзаг кӕнӕм, нӕ хъуыды кӕрӕдзийы зӕгъӕм иуылдӕр ерын. Мӕ тӕккӕ афтӕ куы зӕгъын, йе ахуыры хъуыддаджы бирӕ рахизонгӕ хуызӕн мӕн у ерын. Афтӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ мӕхицӕй тыхджындӕр у. Гера Алексей, цӕмӕй фыд ӕмӕ фырты хсӕн фидар ахастдзинӕдтӕ уой, нӕ дзӕбӕх, уый тыххӕй зӕгъынц, хъӕуы ӕнӕмӕнг кӕрӕдзиуыл ӕууӕндын, ӕууӕнкдзинад хъуамӕ уа, нӕ? Дӕ-иу ницы басусӕг кодтай дӕ фыдӕй? Куы нӕ басусӕг кодтон, фӕлӕ уым фылдӕр уӕнчинодыл нӕ уыди, фылдӕр зыди ӕфсӕрмӕзинод. Мӕ ус ӕфсӕрмӕзиноды мӕ гӕсгӕ-иу архайдтон мӕ хистӕримӕ дӕр, мӕ кӕстӕр мӕ фыртытимӕ дӕр афтӕ архайын. Кӕд чи цы ӕфсӕрмызинадӕн, иннӕтӕ, иннӕтӕ гӕнӕнимӕ дын сӕ ныппарой иуылдӕр. Хуыцау уӕллаг. Фӕлӕ херын сусӕгзинад уыди хабӕрттӕ, кӕд уын фыдӕн нӕ разучына, мӕ фыд дӕр кӕстӕрӕн нӕ разучини. Ис сусӕгзинад ахӕм, кӕд уын ӕрмӕст ввахс ӕмбалӕн зӕгъджына мӕ Уый бынтон афтӕ нӕ вӕййын бойдо, фыд мӕ фырты хсӕн, кӕд вӕййын бойдо ӕмбалзинад, уӕддӕр уый ӕвӕццӕгӕн рӕстӕг бирӕ рӕстӕг хъуамӕ расӕуа мӕ кӕмӕй хъуамӕ бамбарой мӕ кӕстӕр дӕр мӕ хистӕр дӕр иуӕнкмӕ ӕрбасыдысты, кӕм гӕнӕн и мӕ джы ӕргомзинад уа. Мах ӕй зонӕм, дӕуӕн дӕ фырт Алексей, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацыдис дӕ къахвӕндагыл, абон уый дӕр у наукон кусӕг. Фӕлӕ йӕ сабибонтӕм куы рахизӕм, уӕд зӕгъ-ма, фыдуаг уыдис? Йӕ сабийы бонтӕм куы ракастӕн, уӕд уыдис ахӕм фыдуаг нӕ уыди, фӕлӕ уыдис ахӕм тыхджын удӕгас сывӕллон. Тӕлфаг. Тӕлфаг. Ӕмӕ алцӕмӕ дӕр цымыдис кодта. Махмӕ уыдис пионерты галуан. Уымӕй хуыздӕр нӕм учреждени нӕ уыди Хуссар Ирыстоны ӕмӕ уырдӕм чидӕриддӕр сывӕллӕттӕ цыди, алкӕмӕй дӕр сӕ цыдӕр рацыдис. Йе уым ахуыр кодта цыдӕр кружок судостроения куыддӕр ахӕм ӕддӕ дӕр. Ӕмӕ хасеттыл уыдон сатайдагъ кӕнӕндӕрӕй мӕ сӕ иу хъуыддаг кодтой Мӕскуымӕ экскурсияйы. Мӕ фӕндаггӕгтӕ цыдӕртӕ радта мӕн сывӕллоны дивазы иуылдӕр мӕ сыздӕхти мӕ цыдӕриддӕр ӕм Хуыцауы иуылдӕр сӕ самолеты хӕйттӕ балхӕдта, мотортӕ цыдӕртӕ иуылдӕр ӕмӕ Подвалы сарӕзта йӕхицӕн мастерскойгонд. Мӕ ӕртӕмбал кодта, мӕ скодта, мӕ самолеты сцӕттӕ кодта иуылдӕр, йе мбӕлтты ӕртӕмбал кодта, мӕ мӕхӕдӕг федтон иуылдӕр, суагъта ӕмӕ йын цасдӕр атахти. Атахти. Мӕ афтӕ ӕнхъӕлдтам, зӕгъгӕ, куы фӕуа ахуыр, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, аскъуыдта искуыдӕм асӕвджи. Людвиг куыд ӕнхъӕлдта, гыццыл ма куы уыдтӕ дӕ сабибонты, куы сырӕзай, уӕд цавӕр дӕсныйад равзардзынӕ? Ӕрмӕ хъуыды кодта, берӕн бӕлвырдӕй йӕ зонын мӕ фӕндыдис ӕмӕ ӕз дӕр наукӕйыл фӕхӕстыдаин. Еныр Алексейӕн йӕ хъуыддаг афтӕ рауадис, куы фӕци институтӕн, афтӕ ӕнхъӕлдтам, зӕгъгӕ, цыдӕр техникон вузмӕ сӕвджени ацы самолет деттимӕ архайдта ӕхсӕвӕй-бонӕй иуылдӕр уыдонимӕ архайдта ӕмӕ афтӕ хъуыды кодта, ус хъахъхъӕла сӕвджени. Стӕй йӕхӕдӕг сыстадимӕ равзӕрста ӕмӕ историон факультетмӕ бацыди. Уыдис нӕм историко-филологический факультет, ме декан уыдтӕн мӕхӕдӕг. Арӕх вӕййы дыууӕ тыхджын адӕймаджы, сымах та Людвигимӕ ахӕмтӕ стут, куыд зонӕм, кӕрӕдзиимӕ фӕбыцӕу вӕййынц. Царды фарстатыл уа, наукӕйы темӕйыл уа, хъомылады фарстатыл нӕ цӕйфӕнды тыххӕй дӕр. Сымах ӕхсӕн никуы рауад ахӕм быцӕу, кӕд уа, уӕд цӕй тыххӕй? Хуыцау нӕ уымӕй бахызта, мӕн никуы рауад ахӕм быцӕу. Уый фыццаг, дыккаг дӕр, алыхатт дӕр кӕстӕр хъуамӕ амондджын уымӕй мӕ йӕ сӕрмӕ чидӕр и, мӕ йын хистӕр и. Мӕ кӕд мӕ искуы хъуыр-хъуыр дӕр фӕкодта, кӕд мӕ искуы гыццылӕй къӕрчытӕ дӕр ракодта, уӕддӕр Хуыцауӕн бузныг мӕм нохӕн фадат уыди. Мӕ кӕйдӕр мӕ фыды къӕрчытӕ бавзарон. Ныхасӕй дӕр мӕ къухӕй дӕр, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Тызмӕг уыдтӕ ды хъомыладон фарстаты? Хъомыладон афтӕ исты куы фехъуыстон, ӕдӕ нӕмӕнгӕй загътон, фӕлӕ афтӕ тыхджын кӕнӕм, нӕмгӕ фӕкӕнӕм, кӕнӕ афтӕ стыр исты ӕрбакӕнӕм, хъуыддаджы ницы уыди. Фӕлӕ йӕхӕдӕг уыди тыхджын. Афтӕ фӕзӕгъынц, лӕппуйы хъуамӕ 3 азы онг хъомыл кӕна йӕ мад, уый фӕстӕ хъомылады фарстатӕ рахизынц фыдмӕ. Дӕумӕ куыд кӕсы, цӕуыл хъуамӕ сахуыр кӕна фыццаджыдӕр, стӕй ӕнӕмӕнг фыд йӕ фырты? Йӕ рӕстӕджы йӕ куы хъӕуы ауазын, уӕд ӕй хъуамӕ ауаза. Мӕ хъуамӕ дарддӕр ссӕуа. Уымӕн ӕмӕ ис фарстатӕ, кӕдонимӕ фыд кӕдон хъуамӕ басамона. Зӕгъӕм, хохы куыд ацӕуай, зӕгъӕм, арт куыд скӕнай, зӕгъӕм, хистӕрӕн куыд хъуамӕ лӕггад кӕнай, уымӕн ӕмӕ алцыдӕр у дӕхи загъдау сӕвиттонау. Мӕ фыд йӕхи куыд дары, лӕппу дӕр афтӕ фӕлвары йӕхи дарын. О, фӕлӕ вӕййын байдауы рӕстӕг, мӕ усы рӕстӕг фыд хъуамӕ бамбара мӕ зӕгъа, лӕппу, хӕрын дӕхӕдӕг. Зонын, Хуссар Ирыстон зын уавӕрты уыдис, зын рӕстӕг уыдис. Уыцы рӕстӕг Алексей ӕвзонг лӕппу уыдис, ӕрыгон лӕппу. Фыды зӕрдӕ йӕхицӕн бынат ардта, куы архайдта уыцы цауты Алексей, уӕд? Куы фӕци институт, фсады дӕр фӕци, фсады ӕрыздӕхти, дзӕбӕх нысӕнттимӕ фӕци хорз дипломимӕ. Ӕмӕ нын раздарядка уыди аспирантурӕтӕм Мӕскуымӕ, Ленинградмӕ нӕ областӕн. Ӕмӕ Ленинградмӕ арвыстон, акодтон ӕмӕ хайдӕр уырдӕм ацыдтӕн. Ӕмӕ ма студент куы уыдтӕн, историк уӕвгӕ, уӕд мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты мӕнӕ алантӕ хурдыгулӕнмӕ куы ацыдысты фӕндзӕм ӕнусы. Йӕ тыхджын бирӕ фӕд ныууагътой иуылдӕр ӕмӕ уый ахуыр нӕ уыди. Нӕхи сӕппындӕр ничи уыди, чи ацыдаид ӕмӕ чи сахуыр кодтаид, алыбон цы фӕд ныууагътой, цы иуылдӕр. Йӕ фӕзынди сӕ хъӕдӕгыл нӕ монографиятӕ ныффыстой, сты диссаджы хъуыддӕгтӕ фӕкодтой алантӕ уӕд. Уӕд та ахуыр нӕ уыди. Мӕ фӕндыди зӕгъын, фӕсарӕг англисаг ӕвзагау зоны, цӕттӕ фӕци иуылдӕр ме зӕгъын, нӕ уыцы хъуыддагыл бафтауын. Я Ленинградмӕ ныккодтон, ме уыдис кафедра медиевистики средних веков. Ме иу Лебедев уыди профессор, ӕмӕ сфидар кӕнын кодта, ме бамбарын кодтон, цы нӕ хъӕуы кӕнӕн дӕр ӕви. Ӕмӕ ӕртӕ мӕйы сахуыр кодта, ӕндӕр нӕ, нӕдӕр фӕрсгӕ, нӕдӕр ӕндӕрӕй. Хуссар Ирыстоны тынг сӕзмӕсти хъуыддаг иуылдӕр, хӕст райдыдта фактически. Куыд фыд, афтӕ фӕндыди мӕ мӕ дарддӕр айсы ус хабарӕй. Мӕ мӕ арвыста. Йӕ ахӕм гыццыл сӕрибаргонд рӕстӕг уыди, ӕмӕ ӕрвыста аспирантурӕмӕ ахуыр кӕнын. Ленинградский университет кӕй фӕхонын чави. Баджы фӕсахуыр кодтон ростдӕр ӕртӕмӕй, афтӕмӕй мӕ зонмӕ ӕртымбыл кодтон мӕ ногозмовты хӕзармӕ ӕрхӕццӕ дӕн, уымӕн мӕ хӕзары уыди зын рӕстӕг. Бригады бакодтой ОМОН-ы, ОМОН уыдис ӕппӕты тыхджындӕр чи фенын кодта, йӕхи асхӕсты мидӕг уыд ОМОН уыди. Мӕ уырдӕм бацыди мӕ ӕртындӕсӕмы ди, фыццаг ӕртындӕсӕмы ӕппӕтӕй кӕстӕрдӕр уыцы ОМОН-ы хъӕд райдыдта исын. Йӕ бирӕ фӕхӕссыди, бирӕ хъуыддӕгтӕ. Сымахӕй зыдтат хӕцы уый? Нӕ, ОМОН-ы уыдис уый, уымӕн мӕ хус рӕстӕг тӕрсыдис иуылдӕр ӕмӕ хӕдзары дӕр сывӕллоны куыд бамбӕхсына. Ӕз ауыл мӕхицӕн кад кӕнун ӕмӕ мӕ сывӕллон нӕ бамбӕхстон. Ахӕм ӕвзӕр рӕстӕг куы рцӕуа кӕнӕ дӕр чи фендӕр хъомӕг слӕууа. Ӕмӕ ӕвзӕр хъуыддаг ӕрцыди 93 годы ОМОН куы куыста ӕвӕд. Ӕмӕ ма гыццыл уӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мын Хуыцау уӕллаг Хуыцау баххуыс кодта. Афтӕ цыдӕр ӕртӕмбыл кодтой, кӕмдӕр стыр хъӕстӕ ссыдис. Мӕ йе мбалы фӕмарди, фӕлӕ амӕн та йӕ рахстой ӕмӕ йӕ къахыл сӕмбӕлди, йӕ къах дыууӕ хатты сӕфтӕ уыди, цыппар апъелысы баййӕфта йӕ къахыл, афтӕмӕй аивӕрзти. Уӕди хабӕрттӕ кӕдонмӕ бынтондӕр нӕ хъуыдысты, мӕнӕ къухдариӕг куы уыди Хуссары, уӕддӕр афтӕ ну, уӕддӕр афтӕ мӕ куы сывзӕрстой, хевӕдӕ ус рӕстӕджыты мидӕг, уӕд иуырдӕг сыгъд. Мӕ къух сӕфыди хевӕд гипс уыдтӕн, афтӕ йӕ дохстӕй дӕлӕмӕ гипс уыдтӕн. Мӕ иуырдӕг сыгъд хъӕрӕй хыл кодтон, мӕ ӕлгъыстон, уымӕн мӕ зыдтон, хатыр бакӕнут, уымӕн мӕ зыдтон, сӕ зынджинӕдтӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы мӕ сыхобӕрты мидӕг йӕ сӕр батыста. Фӕлӕ куыд кӕстӕр, афтӕ кӕм мӕ бон уыди, хӕу мӕ сурыл хуыддӕр балӕудтӕн мӕ-иу фӕлвӕрдтон сӕмӕ йӕ гыццыл йӕ куыст ын фенчондӕр кӕнон. Мӕхимӕ уӕлдай нӕ истон, олхотдӕр ӕй зыдтон мӕ мӕ сӕр нӕ ис адӕймаг, кӕс адӕймагыл нӕй гӕнӕн ахизын. Кӕд фӕнды дӕ хъуыдыйы ис, нӕ? Ой, ой, афтӕ. Рӕстӕг цыдис иуылдӕр, йӕ аспирантурӕ дӕр ферох и, кӕнӕ ӕндӕр теттӕ иуылдӕр загътам, зӕгъгӕ, бынтон иуылдӕр бӕстӕ фесӕфти. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕллах Хуыцау цыдӕр ис, Лада, нӕмӕнгӕй. Йе афтӕ ссыдис иуылдӕр мӕ хъуыддӕгтӕ куы федта, уызӕ сӕ хӕстфӕстӕвӕд бавнӕлдта мӕ загътон, зӕгъӕн, ныхасы хъуыддӕгтӕ сӕ та уыдонӕн ис расайдӕн дӕ дӕ способносттӕ дӕрзтӕ ахуырырдӕм. Мӕ бавнӕлдимӕ кандидатон диссертаци бахъахъхъӕдта. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ наукон куыстмӕ ды аздӕхтай ӕви уӕддӕр йӕхи фӕндон уыдис? Йӕхи фӕндон уыди, фӕлӕ йын афтӕ гыццыл ӕлбӕхӕй дӕр бамбарын кодтон. Мӕ сбадти, мӕ ахӕм ӕвзӕр уыдис ӕмӕ йӕ кандидатон диссертаци ацыди, зӕгъгӕ, Цхинвалмӕ дам ма уарзут, йӕхи дуӕрттӕ сӕхгӕдтон ӕмӕ ӕртӕмӕй мӕ йӕ куысты ныффыста диссертаци. Кӕд ӕрбаздӕхтӕн наукӕмӕ, уӕддӕр ссӕдз азы фӕстӕ. Уымӕн мӕ бирӕ рӕстӕджытӕ, бирӕ шоутӕ сдӕртӕйттӕ, фӕлӕ стӕй лӕг бамбӕрста мӕ, куыд ӕй загътон, афтӕ и у дӕ сӕрибарзинад, и у дӕ аивад дӕр, дӕ зарӕг дӕр, дӕ хъуыддаг дӕр ӕмӕ дӕ фӕс дӕр. Гъер дӕумӕ ис тынг бирӕ курдиӕттӕ, Алексей, сӕ иу фыссынад дӕр нӕ. Дӕ чиныджы афтӕ зӕгъыс, фӕндӕгтӕ ӕвзӕрстой дӕу. Ӕцӕг афтӕ у? Ердӕ цӕмӕ гӕсгӕ фӕрсын, ома сывӕллоны фӕндаг арӕх ныййарджытӕ сӕхӕдӕг равзарынц? Мӕнмӕ кӕсы афтӕ ӕмӕ уый иллюзия. Малхуыддӕр вӕййын байдау ӕмӕ дӕ мидӕгӕй цыдӕр вӕййын байдау, кӕсы дӕ ус фӕндагыл акӕнын байдау. Уымӕн мӕ алыхуыддӕр босӕн байдаус, мӕнӕ фӕндӕгтӕ кӕм фӕивӕйын байдауч. Мӕ дын и мидӕгӕй фӕнд кӕнӕ рахизырдӕм осай, кӕнӕ мраст осай, кӕнӕ галиуырдӕм осай. Мӕ фӕхъуыдым кӕнын байдау, сӕ ус фӕндагыл оса, иннӕ фӕндаг равзарон, фӕлӕ дӕ мидӕгӕй цыдӕр акӕнын байдау йӕхи фӕндагыл. Афтӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг амондджын уӕд вӕййы, ӕмӕ йӕ куыстмӕ зӕрдӕрайгӕ куы фӕцӕуы, фӕстӕмӕ дӕр йӕ бинонтӕм зӕрдӕрайгӕ куы раздӕхы. Куыд дӕм кӕсы, Алексейӕн йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цы куыст кӕны, уый? Диссаджы бынатӕй куы кӕниккой, дӕр искуыдӕм, уӕддӕр ӕй нал ныууадзид. Афтӕ ӕввахс йӕ зӕрдӕмӕ райста йӕ абоны куыст, наукон куыст. Гер психологтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, нӕ, ома исты ӕвзӕр ми ракодтай, уӕддӕр бацу ӕмӕ дӕ ныййарджытӕн зӕгъ. Кӕдфӕнды дӕр хъуамӕ дӕ сӕрыл рахӕцой. Сымахӕн уӕ бинонты хсӕн куыд уыди? Нӕ ерын-иу фӕлвӕрдтон ме взӕрдзинӕдтӕ ма росын бынтон, фӕлӕ-иу куы уыди, уӕддӕр сӕйрагдӕр мын ус хабар уыди, мӕ кӕд раст нӕ уыдтӕн, ӕдил басастӕн, мӕ загътон раст нӕ дӕн. Фӕлӕ мӕ рӕсинады мидӕг кӕронмӕ ссыдтӕн кӕмдӕриддӕр, мӕ бон уыди ссӕуын хӕуи. Ерын рӕстӕг афтӕ скодта, мӕ Мӕнӕ куыдӕй загътон, аспирантурӕйы куы рцыдтӕн, куы ралыгътӕн, уӕд мӕ сӕрд ӕндӕрхуызон гыццыл ацыди, мӕ мӕ сӕрды мидӕг ӕз фылдӕр ӕндӕр хабӕртты мидӕг архайдтон. Кӕм ОМОНмӕ басыдтӕн, кӕм хӕсты хабӕрттӕ уыди, кӕм ӕндӕр хабӕрттӕ уыди. Мӕ уым гыццыл ӕндӕрхуызон акаст уыди, ахаст уыди уыцы хабӕрттӕм мӕ иу ерын кӕм хъуыди, уым-иу Мӕ бон фӕкӕсын уыди мӕ хистӕрмӕ, уым фӕкостӕн, куыд мӕ бон уыди, афтӕ. Ды дӕхӕдӕг дӕ кӕстӕрты цӕуыл ахуыр кодтай? Мӕ кӕстӕртӕ сӕмӕ адӕмы сон ӕзӕскомитӕ ма бакӕнын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ фарн ме гъдау сӕ мидӕ сӕ хъуыддаджы, афтӕ иу гыццыл исты ахӕм мӕ зӕрдӕ куы нӕ фехсайдта кӕнӕ ӕндӕр, уӕд-иу сӕм мӕ хъус фӕдардтон тыхджын дзӕбӕх. Ӕвзонг лӕппу ма куы уыдтӕ, уӕд ӕнхъӕлдӕн тынг арӕх-иу ныхӕстӕ кодта дӕ фыд демӕ хъомылады фарстатыл. Уыцы рӕстӕгыл афтӕ куы афӕлгӕсӕм ныртӕккӕ, уӕд ма зӕгъ, дӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр цавӕр ныхӕстӕ бадардтай, абон дӕр ма кӕй ӕрхъуыды кӕныс? Зын зӕгъӕн у, зӕгъджынӕн ӕй сӕмӕ. Уымӕн мӕ кӕстӕр куы вӕййын бойдос ӕмӕ дын хистӕр цыдӕр куы журын бойдо, уӕд ӕм нӕ хъусын бойдос. Рӕстӕг росӕм уӕд ӕмӕ сӕ бомбарон бойдос. Кӕстӕр алы хатт дӕр хистӕрмӕ йӕ ныхасмӕ нӕ хъусын байдау, фӕлӕ йын йӕ митӕм кӕсын байдау. Мӕ йын фӕзмӕнын байдау сӕйрагдӕр йӕ митӕ. Искуы уыди афтӕ, ӕмӕ Алексеимӕ уӕ ныхас кӕрӕдзиуыл не сбадтис наукӕйы мидӕг кӕнӕ царды мидӕг? Куыддӕр ӕй зӕгъон, фӕййӕм байдау, ферын гыццылӕй тыхджындӕр хъуыста. Кӕрӕдзи молсбӕттӕр лет кодтон, фӕлӕ сас уже сысты, афтӕ йӕхи йедӕ не сузе алы хъуыддаг мидӕг. Мӕн ӕз зӕгъын байдаун, кӕнӕ дӕр иу алхатт не сразы вӕййы. Йӕхи зондӕн, йӕхи хъуыды ницы, уӕддӕр йӕхи зондыл ацӕуы фылдӕр. Мӕ Хуыцау фӕрсы, йӕ хъуыдытӕ чи уыдон Раст вӕййынц? Раст, раст разынынц. Хер кӕд дӕ чиныджы кой скодтам, Алексей, уӕд уым афтӕ фыстай, гыццылӕй дӕ кӕй фӕндыди, цӕмӕй дӕ фыды автобусы шофыр суа, нӕ? Уый цӕмӕ гӕсгӕ? Наукон кусӕгӕн уӕд бынтон аргъ нӕма кодтай? Нӕ, гӕргӕццӕл уыдтӕн ӕмӕ мын кӕд исчи сӕвиттон уыди, уӕд автобусы шофертӕ уымӕн мӕ сӕ йедтӕ сорочкӕйы къухтӕ уыдысты счъилмӕ мӕм йед костюмтӕ. Ома мӕнӕ сагӕй лӕгтӕ Мӕ истӕй стыр къухтӕй стыр рулыл ныххӕсыдысты мӕ. Мӕ мофтӕ костимӕ ходонӕй лӕгдӕр ничи. Мӕ хот мӕ фыд Ленингор уыдысты ӕмӕ мӕ модысӕготы мӕ ӕрсыди мӕ йӕ къухтӕ счъил уыдысты. Мӕ зынд автобус кӕми хаймӕй форстон, уӕлиадомӕн уохтон, фехӕлдидон мӕ дон мембал автобусыл сдын, гӕргӕццӕлӕттӕ нӕ уыдӕттӕн. Йӕ нӕдӕр наукӕйӕн ис ӕмбӕрстон, нӕдӕр нис. Ер абон Алексей наукӕйы фӕстӕмӕ удӕнцойдзинад цавӕр куыстӕй исы, цавӕр архайдӕй, стӕй дӕхӕдӕг дӕр цавӕр куыст уарзыс? Алексей фылдӕр уарзы йӕхи аив хӕссын. Йӕ хуссары мидӕг бирӕ йӕ туг дӕр дзы ныккалдта, бахатыр кӕн, фӕлӕ ам фӕсӕфиды хӕмарайы рӕзты иуылдӕр фӕхӕцыди. Цӕрӕнбонты уым схъомыл ис. Йе мбӕлттӕ фылдӕр уым сты. Мӕн гыццыл сӕрибар рӕстӕг куы вӕййы, уӕд йӕхи дӕлӕмӕ аппары йе мбӕлттӕм уӕлдӕр афтӕ йӕхи архайд. Скъолайы дӕр уыди тыхджын активон пионертон организацитӕ иуылдӕр. Уыди сӕхимӕ инструментальный ансамбль, мӕ заргӕ дӕр кодта, йӕхӕдӕг дӕр иу цыдӕртӕ ныффыста. Йӕ йӕхихъӕдӕй сахуыр ӕм гитарӕйыл. Студент ма куы уыдтӕ, уыди, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр музыкалон къордты дӕр архайдтай. Ой, Цавӕр зарджытӕ-иу кодтат, радзур Алчидӕр фӕлвӕрдта зарын уарзондзинадыл мӕ мохтар куыд ӕмбӕлофтӕ. Нӕхи ус хабар хайад ус хабары мидӕг равдыстам. Алхуызон зарӕг уыди, хеад уыди тынг популярон уырыссаг группӕтӕ. Мӕ хӕудонӕн сӕ зарджытӕ фӕлвӕрдтам зарын, стӕй фӕлвӕрдтам нӕхуыдтӕг дӕр зарджытӕ фыссын. Ды та цы уарзыс? Ӕз фылдӕр афтӕ спорт фылдӕр уарзын. Спортимӕ тыхджындӕр бацыдтӕн махӕй дӕр. Студент ма куы уыдтӕн, хъӕбысӕй дӕр хӕцыдтӕн. Ахӕм иу хатт афтӕ схаудта мӕ чемпион олимпийских игримӕ дӕр хъӕбысӕй. Мӕ спорт фылдӕр уарзын, музыкӕимӕ дӕр ӕмхӕст дӕн, ирон литературӕимӕ ӕввахс дӕн. Хер дӕуӕн абон куыд ӕхсызгондӕр вӕййы, Алексей? Дӕ фыдӕй дӕ куы бацамонынц ӕви дӕхи сгуыхтдзинӕдтӕй? Рӕстӕг уыди мӕ мын ӕнцондӕр уыди, мӕ мын ӕхсызгондӕр уыди. Мӕхицӕй мӕ куы базыдтой мӕнӕ хойӕ, фӕлӕ ерын хистӕр карӕн адӕм чи вӕййын байдон, чудом зӕгъын, мӕнӕй ви фӕрту мӕ мын ӕхсызгон мӕ вӕййын байдон вӕдӕ. Алцӕмӕн дӕр сӕрды мидӕг вӕччӕн йӕхи этаптӕ вӕййын байдо, йӕхи рӕстӕг вӕййын байдо мӕ куыд рӕзы, софтӕ дӕхи фӕндагыл куыд сӕмбойдо, софтӕ дӕр сӕмӕндӕртӕн райдау саргъ кӕнын, дӕр сӕмӕндӕр фарстатӕн. Бузныг дын, Алексей, рӕстӕг ӕрхӕццӕ, нӕ равдыстӕн йӕ иннӕ хаймӕ рахизӕм. Мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй хъомылады фарстаты фыдыуӕхсчытыл стыр уаргъ ӕвӕрд ис. Уымӕн ӕвдисӕн сты Алексейы хуызӕн фӕзминаг кӕстӕртӕ. Хицӕнӕй сын сӕ хъуыдытӕ бамбӕрстам, ныр та байхъусӕм иумӕйаг ныхӕстӕн цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕндзысты. Ӕмӕ мӕм Младӕй сфыццаг ахӕм фарст Людвигмӕ. Куыд дӕм кӕсы, Алексей гыццыл куы уыд, уӕд ӕй фӕндыдис дӕу бафӕзмын? Стӕй дӕ цавӕр дӕсныйады уыдтӕ? Кӕд исчи сӕвиттон уыди, уӕд автобусы шофертӕ уымӕн сӕ йедтӕ сорочкӕйы къухтӕ уыдысты счъилмӕ мӕм йед костюмтӕ, ома мӕнӕ сагӕй лӕгтӕ сты. Хъуыды кӕнын мӕ фӕнды, мӕ фӕндыл ацыдаид. Уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ афтӕ тыхджын йӕ зӕрдӕмӕ цыдысты ацы конструктортӕ беттӕг сывӕллон ӕвгийӕ. Ӕмӕ дзы самолеттӕ дӕр арӕзт, алцыппӕт дӕр арӕзта. Мах афтӕ ӕнхъӕлдтам, зӕгъгӕ, ӕвзыгъд уыдзӕни техникон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ искуыдӕм бацӕуын. Фӕлвӕрдтон, уый дӕр мӕм кости ӕхсызгон, иннӕ хабӕрттӕ дӕр, гитара сӕгъдын дӕр, алцыдӕр афтӕ, фӕлӕ стӕй дарддӕр уже сӕрд фӕивта ӕмӕ йӕхи фӕндӕгтыл акодта. Цхинвалмӕ куы цардыстут, уӕд университеты ахуыр кодтай, нӕ? Дӕ фыд уыдис ректор. Куыд дын уыдис уыцы рӕстӕг? Рӕстӕг уыди афтӕ, еуӕддӕр ӕй мӕнӕ. Дӕхи куыд ӕнкъардтай, ома дӕ фыд ректор, ды та Нӕ, мӕхи дард истон ӕус хабарӕй мӕ нӕ фӕндыдис, ӕмӕ мӕ исчи ректорыл бадта, мӕ мӕ фылдӕр фӕндыди афтӕ, ӕмӕ мӕ мӕхи зоной, куыд ректор мӕ исты хайадисӕг нӕ, фӕлӕ Ома ӕз мӕхӕдӕг дӕр зондджын дӕн ӕмӕ фӕндаг ӕвзарын зонын. Мӕхӕдӕг дӕн, дӕлӕ дӕн, зондджын дӕн. Фӕлӕ мӕхӕдӕг дӕн, чи дӕн, ӕви дӕн. Президенттӕй дӕр куыд дӕн, дӕлейӕ уыцы рӕстӕджы дӕр йӕхи афтӕ кодта, хибаргонд кодта. Афтӕ йедӕм касти, афтӕ мӕнӕ дам, зӕгъгӕ, ӕви лӕппуйы схоной, ӕви йӕ сӕр мӕнӕ хаста, зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг дӕр иттӕг фынӕй дӕр. Гер Людвиг, куыд дӕм кӕсы, абон цы наукон бӕрзӕндтӕм схызтӕ, уым дӕ бинонты ӕвӕрӕн ис? Стӕй кӕд ис, уӕд фылдӕр кӕй се ххуыс цы хуызы разындис? Хӕдзары мын уыдис алыгъуызон уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй наукон куыст кодтаин, уый. Алы уавӕртӕ дӕр мын арӕзт уыдис. Мӕ мын ӕй бирӕ ххуыс кодта. Алексей, уӕ хъомыладмӕ фылдӕр ӕвӕрӕн чи хаста, мад ӕви фыд? Алчидӕр йӕхи хайад иста. Мад дӕр йӕхирдыгӕй, фыд дӕр йӕхирдыгӕй. Афтӕ зӕгъон, чидӕр фылдӕр, чидӕр цъусдӕр, уый нӕй, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ мадыл дӕр бирӕ баст у. Хӕдзары хицау чи фылдӕр ӕддаг хъуыддӕгтыл баембӕлы, куысты дӕр кӕнӕ ӕндӕр, фӕлӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕм та фылдӕр кӕсы. Стӕй йӕхӕдӕг дӕр уыди райдиан къласты ахуыргӕнӕг у, куыд специалист, афтӕ. Мӕ сывӕллӕтты хъомылдзинад уый ноджы хуыздӕр зыдта ӕмӕ сӕм уый фылдӕр хъус дӕвӕрдта хӕдзары. Цалдӕр ныхасӕй дӕ бон у дӕ мады фӕлгонц саразын? Рӕстдзинады лӕвӕг. Алы хабары мидӕг дӕр. Ерын ӕвӕццӕгӕн йӕ сӕйраг хъуыды афтӕ у. Афтӕ зӕгъон мӕ тынг фӕлмӕн уый нӕй, фӕлӕ сыгъдӕгдзинад. Ӕй дыккаг та уазӕгуарзаг. Ну йӕхи хабары мидӕг мӕнӕ йӕ рӕстдзинады фӕдыл архайӕг кӕдӕмфӕнды дӕр осӕджимӕ, сфӕнды дӕр скӕнджини. Махмӕ уӕ архивӕй ис иу цалдӕр къамы. Мах сӕ ныртӕккӕ нӕ экрантӕм рахӕсдзыстӕм нӕ, сымах та нын радзурдзыстут, уыцы къамимӕ цавӕр истори баст у, уый. Баныхас кодтам. Мӕнӕ цӕуынӕм нӕ экраны Людвиг. Уыдис нӕ хистӕр ӕфсымӕр Иванӕ хуыдтой Иван. Ӕмӕ йын афтӕ дзырдтой, иуылдӕр афтӕ дзӕбӕх лӕппу уыди, мӕ, дам, сымах иуылдӕр иуырдыгӕй, Иван та, дам, иннӕрдыгӕй, дам, ӕви тӕрӕстӕр ластаид, афтӕ дзӕбӕх уыди авиационный авиатор дӕр уыди, уӕддӕр фӕсимӕ хӕст ма цыдис доброволецӕй. Ӕмӕ 43-ӕм 43-ӕм азы Кубаны Краснодармӕ ввахс станицӕ Новодмитриевская уымӕй амардтой сӕ фашисттӕ. Мӕ мах куы базыдтам, йӕ адӕм ныццыдыстӕм комкоммӕ, фӕлӕ уыцы ран хӕвистдӕр памятник у мемориал, уыцы Новодмитриевская хуыйны ацы станицӕ. Уый у ме фсымӕр Ме фаллӕрд фарсти лӕг галиуырдыгӕй иннӕ та не рвадӕлты лӕппу Рамаз хуыйны. Ваняйы хабар фӕстӕдӕр фехъуыстон. Мӕхи мбарын куы райдыдтон, уӕд-иу мӕнӕ хӕсты хабӕрттӕ хӕсты саутӕй куыд и, Дудвиг-иу сӕ куы зыдта, уӕд-иу мӕн Ваняйы хабар дӕр ракодта аэроклубмӕ, куыд ссыди Цхинвалы аэроклубмӕ. Мӕ там иу хатт дӕхӕдӕг ӕросуджын ӕвӕццӕгӕн Аэроклуб дзы уыдис Цхинвалы. Мӕ музыкалный училище дӕр мӕ дыууӕты дӕр фӕци, йӕ куы акодтой, уырдыги аэроклубы куыст уӕд-иу Цхинвал уыди, мах та Зары цардыстӕм, уӕд уыцы рӕстӕджы мӕм иу хатт афтӕ райсом, дам, ӕз мӕ кукурузник ратӕхдзынӕн ауылты, мӕ, дам, нӕ хӕдзармӕ ввахс уыдзӕн, мӕ, дам, ӕмӕ гъӕлмӕ кӕс. Мӕ сагӕй дӕр тымбыл кодтон ме мбӕлтты, мӕхи йӕс лӕппутӕ мӕ нӕхъӕн бон изӕрмӕ фегъӕлмӕ кастӕн мӕ уалынмӕ уыцы кукурузник ӕрсыди, мӕ нӕ хӕдзары фарсты ӕввахс йӕхи руагъта, йӕ къух мӕм афтӕ фӕтылдта мӕ дарддӕр атахти. Ӕви мӕ хистӕр ӕфсымӕр. Рахизӕм ма уӕдӕ нӕ иннӕ къамистмӕ. Мын ацы амондджын адӕм та чи сты? Адон та Цхинвалы Ираны бадтысты ӕмӕ адон сты мӕ кӕстӕр ӕмӕ мӕ кӕстӕры кӕстӕр иу стауз размӕ ист ныввай Цхинвалы. Фылдӕр, фылдӕр, ифон хсӕз. Фондз у? Ой, фылдӕр раз. Алексей. Куыддӕр рауади, мӕнӕм чидӕр рауади ахӕм нывисӕг лӕгмӕ, йӕхи бафӕндыд ахӕм ныв ныссарӕзтаид, йӕ сӕрӕмон бирӕ. Алексей, дӕ фыд цы хъомылад радта дӕуӕн, ды уыцы хъомылад дарддӕр ахӕццӕ кодтай, уыцы ныстуантӕ хастай дӕ кӕстӕртӕн? Тынг зын у, ми афтӕ бӕлвырдӕй зӕгъай. Мӕ фыд дӕр кӕронмӕ куыд разынди, афтӕ бӕлвырд уый мидӕг нӕ уыди мӕ мын раст хъомылджинад радта. Алчидӕр равдисын байдауы рӕстӕг. Ме рӕстӕг адджын равдисджени. Радтон, нӕ радтон. Уӕдӕ дарддӕр уынӕм къам бинонтӕ стут. Ӕви та нӕм ис ахӕм иу стыр хорз раппӕлинаг хъуыддаг нӕ мыггагмӕ. Стыр бинонтӕ стӕм. Мӕ хотӕ ӕмӕ ме фсымӕртӕ зӕнӕг иумӕ. Мӕн та иудзинад не хсӕн. Тыхджын иудзинадмӕ хай иу хатт ӕртымбыл кодтам, зӕгъгӕ, Хуыцау бон-боны дивӕдам, зӕгъгӕ, аулӕфӕм искуы Леуахи былыл. Мӕ хӕлдӕм рацыдыстӕм, мӕ афтӕ мӕсты, уартӕ Алеша. Кӕронӕй лӕууы йӕ фарсмӕ та ме фсымӕр йӕ бинонтимӕ. Афтӕ нӕ бинонтӕ чи уыдысты, ӕввахсдӕр бинонтӕ, уыдон иумӕ ӕртӕмбӕлыстӕм. Тыхджын зынаргъ ныв нын у алкӕй, алкӕмӕ дӕр зи хӕдзары стырӕй. Ис ма нӕм мӕнмӕ гӕсгӕ къам. Мӕ цард иуылдӕр алцыппӕт дӕр хорз уыдис. Афтӕ зын фӕндӕгты рацыдтӕн иуылдӕр, фӕлӕ хъаст ницӕмӕй кӕнын. Мӕнӕ мӕм ласы ӕвзӕрдзинад куы нӕ рцыдаид, уӕд. Чызг ацыд тынг стыр ӕгӕрхаста канд ӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Хуссарӕн ӕмхуызонӕй фӕхъынцъым кодта. Цыдӕртӕ ма йын бантыстаид царды наукӕйы дӕр ӕмӕ нӕуи дӕр адӕмы, адӕмы хсӕн куысты дӕр. Мӕ кусӕн кабинет, иу гыццыл кабинет мӕ ис, дывонатри куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ӕмӕ цыдӕртӕ куыстон мӕ мӕм ӕрбауади ардӕм, афтӕмӕй йӕхи сет кодта, чидӕр фӕзынди мӕ афтӕмӕй мадам нӕ нывтӕ сисмӕ нӕхи ӕндӕр мӕ фарсмӕ лӕууы. Мын хаскъам мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ам Алексей у йӕ кӕстӕримӕ ӕви Людвиг йӕ кӕстӕримӕ? Сцена хъуыды кӕны, йӕхӕдӕг осторожно, то Афтӕ авдазыл авдмӕйыл нӕ мансӕзыди, афтӕмӕй цыдӕр разындис, афтӕ йӕ къах чи уыди, вивихыс ӕлвӕстгонд ын уыдис цыдӕр иуылдӕр. Мӕнӕ афтӕмӕй дохтыртӕ афтӕ нӕмӕнгӕй дам хъуамӕ сӕвӕрат ме Ленинградмӕ акодтам, аластам йӕ мадимӕ. Мӕн уый дзӕбӕх Цахав Сослан уыди тыхджын диссаджы травматолог ӕндӕр куыста фӕстӕдӕр мын нӕуи операцигонд сарӕзта, сӕ мидӕг нывӕрдта, цӕмӕй йӕ къӕхтӕ сраст уыдаиккой тыххӕй. Мӕ ма уыди диссаджы хъуыддаг ноджы афтӕ куы рафыстыстӕм, ӕз хъуамӕ ракӕнӕм мӕ бинонтимӕ бацыдыстӕм универмагмӕ. Зӕгъгӕ, босӕм, мӕ зӕгъын, ацу, цы рацу-бацу кӕныстӕм сывӕллонимӕ, зӕгъын, ӕмӕ лӕудзынӕн. Бынӕй мӕ ды дӕ хъуыддаг сара. Мӕ ӕрбадтӕн кӕмдӕр, винтон дӕр нӕ вӕди. Ӕрбадтӕн ирон кӕмдӕр сывӕллон мӕ къухы ӕрбацӕуӕны. Мӕ мӕм чидӕр бацыди, мӕ афтӕ, вы продаете его? Мӕн афтӕ зӕгъын, продаю, то только за большую цену. Там я стегу бамбӕрста, бахудти, ма цыди, видам шутите надо мной. Мӕм куы смӕсты вӕййы, афтӕ зӕгъын, йӕ тавӕй кӕнын хъуыди. Ма йӕм арӕх смӕсты вӕййыс? Арӕх нӕ вӕййы афтӕ. Кӕмдӕр улӕфӕн денджызы былыл улӕфты рӕстӕджы. Къада фӕзӕгъӕлдӕм ӕмӕ стӕй ӕрчахстам. Иумӕ уӕ рӕстӕг арӕх фервитут? Цӕуылдӕр фӕедимӕ нӕхъӕссостӕн нӕ нефтӕ фед кодтон. Нӕхъӕссостӕн сортам. Мӕ куы ссардтат, уӕд къам систат, цӕмӕй ӕвдисат, кӕй агурын хъӕуы, уый нӕ? Мӕнӕ Альбинӕ уӕ фӕрсы, уӕ рӕстӕг иумӕ арӕх фервитут, стӕй кӕдӕм ацӕут? Кӕмӕй фервитут? Ошязна стыр план. Мӕнӕ куы рхъуырмо, уӕд хъуамӕ сбадӕм Ошаммӕ Хъырымы хидкӕсы хӕйгъумӕ фенӕм, хӕйгъумӕ фенын кӕнун. Загътон ныхас. Ӕвӕй диссагдӕр, мӕн мискӕсы фӕстаг рӕстӕджы ӕндӕр хид арӕзтады хъуыддаг. Ныхас ын загътон мӕ фӕхъармыдженимӕ сбадтыстӕм машинӕйыл. Хӕдтулӕгыл ошӕйстӕм Хъырыммӕ. Ды, ӕвӕццӕгӕн, дӕхи амондджын адӕймагыл нымайыс, дӕ кӕстӕртӕ дӕ фӕндтын кӕй ӕххӕст кӕнынц, сӕ алы хъуыддаг дӕр ныууадздзысты ӕмӕ ӕрзагътай, ой, омӕ диссагдӕр мӕм ницы кӕсы. Уыцы ныхас фехъуыста фырт ӕмӕ дын ӕй ӕххӕст кӕны, уый амонды хос, ӕвӕццӕгӕн. Ерын сӕмбӕхстон, ерын мӕнӕ мӕ фарсмӕ бады ӕмӕ мын абон у мӕ рахиз цонг хуызӕн. Бирӕ мын хӕлар адӕм, ӕввахс адӕм кӕнӕн дӕр, фӕлӕ мын Иу бон дӕр ӕй куы нӕ фенын кӕнӕ, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ ӕндӕр кӕны иуылдӕр. Их амонды хъуыддаг у ахӕм. Дӕ кӕстӕр уӕлдайдӕр дӕ фӕндагыл куы ацӕуа ӕмӕ дӕ зӕрдӕ ӕвзӕрдзинадӕй куы ницы ӕхсайа, уӕд уый амонды хъуыддаг у. Алексей, куыд дӕм кӕсы, дӕуӕн Людвиг абон ныфс у ӕви дӕхӕдӕг цӕуыс размӕ? Нӕ. Мӕхӕдӕг кӕдӕм, йӕхӕдӕг мӕ куы нӕ тъӕппытӕ кодтаид, уӕд нӕдӕр кандидат суыдаин, нӕдӕр ус-хохыл слӕуыдаин. Мӕ алхатт дӕр ныфс у мӕ Уӕджени ныфс. Загътой, зӕгъын, ныхасы хъуыддӕгтӕ сӕ тархъӕ уыдонӕн ис расайдзӕн дӕ способносттӕм, дӕрзтӕ ахуырырдӕм. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, Ладанӕ сӕ фӕндаг кӕй рауайдзӕни уӕрӕх ӕмӕ лӕгъз. Махӕн та нӕ равдысты ном у «Мыггагӕй мӕ бафӕрс», уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕ мыггаджы дӕр ис бирӕ курдиатджын хистӕртӕ. Уыимӕ та сӕрыстыр кӕмӕй стут, ахӕм кӕстӕртӕ дӕр, нӕ? Сидамонты фӕстиуджытӕ стӕм Луары хъӕуы зонут, ӕвӕццӕгӕн, Мызуры сконкоммӕ фыццаг хъӕумӕ ссардысты нӕ фыдӕлтӕ. Стӕй уырдыгӕй мидӕмӕ, мидӕмӕ цалцӕгдӕттӕ фылдӕр цыди, хӕстӕрӕстӕджы йӕ мидӕмӕ скӕрдтой ӕмӕ суанг Захъхъамӕ бамидӕг сты. Нӕ фыдӕлтӕ чи сты, уыдон бынат сын нал уыди цӕрӕн. Мӕ уырдыгӕй сӕ иутӕ ӕфсӕгы сӕрты ахызтысты фалӕмӕ Чеселгоммӕ. Мӕ уым ӕрцардысты ӕмӕ мах уыдон фӕдонтӕ стӕм. Иннӕтӕй та мӕнӕ Уӕрӕсемӕ иудзинӕдтӕ куы сыввахс сты кӕрӕдзимӕ Ирыстоны, уӕд фӕстӕмӕ былыдӕрмӕ лыгъдысты ӕмӕ Мӕздӕгы дӕр сӕрмӕ ирон хъӕуты мӕнӕ быдыры хъӕуты бирӕ кӕмдӕрты мӕ мыггӕгтӕ афтӕ фӕистой, иронау мах цыбыртӕ стӕм, уыдон мах цыбыртӕ фыссӕм, чи, уыдон та цытӕ, фӕлӕ иуӕй иу мыггаг стӕм. Нӕ мыггаджы стырдӕр лӕг уыдис Цыбырты Христофор. Мӕнӕ университет чи бакодта, фӕсарӕзта хӕви обкомы дӕр стыр кадӕн уыдис, стыр ӕгъдау уыдис, царды мидӕг иуылдӕр. Ӕндӕр чи сахӕм размӕцыд лӕппутӕ. Мӕнӕ фӕстагмӕ къахыл слӕууыди Сыбыртӕй Шотайы хонынцмӕ, ахӕм диссаджы хъӕлӕсы ницымӕ Ленинградмӕ Москватӕй йӕ ном зӕр хъуыстгонд у. Мыггаг гыццыл у, фӕлӕ афтӕ ӕгад мыггаг нӕу. Ен кӕд размӕ мӕ офтӕ ӕхсӕнадон ӕхсӕн нӕ зӕнӕнч, офтӕ нӕ хъӕр кӕнӕнч, уӕддӕр же бирӕ фӕсивӕдӕй кӕдон хоныс ӕфсымӕртӕ и ӕртӕ ӕфсымӕры стӕй Ирбег, Вова мӕ Яник Сыбыртӕй. Алан, Батрадз, бирӕ сты. Ис, ис кӕуылӕнчой кӕнай мыггагы мидӕг. Стемасами куртинодис мӕнӕ фӕтымбыл вӕнчимӕ иуылдӕр сӕ кӕрӕдзимӕ нӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдон. Мӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ иу фӕтымбыл вӕнчамӕ кӕрӕдзи фӕхстӕр дзурой ӕмӕ сын иудзинад уа, уый дӕр хорз хъуыддаг у. Уый дӕр афтӕ у, омӕ ма стӕй фӕлтӕри бохӕй кӕстӕрдӕр мӕнӕ мӕ лӕппуйы сахъантӕ дӕсмӕссӕжос кӕуыл сӕ уыдӕттӕ ӕмӕ уыдон дӕр кӕд сӕ моховтӕ уынгӕ нӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ зонгӕ нӕ кӕнӕм кӕронмӕ, уӕддӕр сты. Уӕдӕ адӕмы фарнӕй, мыггаджы фарнӕй, ӕвӕццӕгӕн, хъауджыдӕр нӕй, ӕмӕ уӕ мыггаг фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕт, уӕ кӕстӕртӕ та номдзыд куыд уой. Сымахӕн стыр бузныг, уӕ мыггагӕй кӕдфӕнды дӕр сӕрыстыр куыд уат. Бузныг сымахӕн. Сымахӕн дӕр нӕ номӕй стыр бузныг зӕгъӕм иу дӕр, кӕй нӕ саккаг кодтат ацы телестудимӕ ӕрбацӕуыны тыххӕй. Ӕмӕ дзы Ирыстоны фылдӕр йӕ зӕрдӕ кӕмӕй рухс кӕна, ахӕм фӕсивӕдмӕ дзы адӕмтӕ фылдӕр цы ус амудта, нын Ӕллах Хуыцау зӕгъӕд. Бузныг. Бузныг. Бузныг.